Robert de la Smaila. Tanda lokeri de la fo. Ibyo abamarayika isashe bagukandagane baraba guhindura kisa. Ariko kugira ngo batazagusuzugura, batazagira icyo bazagutwara. Wewe gusa Bwana sifiwe, komeza gusube ku gicaniro, nurangiza Bwana sifiwe, ubwira mugenzi wawe ngo erega turi imiriro. Turi imiriro twika tugasenya tukarimbura tugakubita ibintu byose. Abadayimoni bishira hejuru tukabakandagana. Bwana Yesu asifiwe. Zamura ibiganza duheze Imana cyubahiro. Ntibahumva yuko umuti Bwana asifiwe. Amen. Bahumva umuti wo kwirukana abadayimoni ari ukuguma ku gicaniro. Yego. Ntibahumva yuko Bibiliya yavuze yuko yamaze kubahindura ibirimi by'iki by'umuriro. Mwiza cyane. Turasinda. Nubu ubusinzi badusiganya nubu buracyaturimo. Arundi mwari mwabona umuntu umureveraza mu ikanisa n'isimu ya nijoro. Saa moya za nijoro. Oya. Ariko twabonye ni turate uyu munsi wa none tuzobona undi mwanya kuza. Kandi nawe namubwiye ko tutakije. Namwandikiye ndamubwira ngo nditukije. Ariko biraguma biranga. Turebye kalendari ko imeze n'umukutano wa Noheli duhatwirukira, turabona dushaka dushike n'isimu ariko dupfe kuhabona tuhabone gusa. Niyo mpamvu yatuzanye. Twaje mu gitaramo ntiturabavuga butumwa, kandi tugiye kuvuga ubutumwa, ariko twari dufite amatsiko yo kubona ahantu gusa. Iki cyonyine kirahagije. Nubwo bavuga ngo dusenge dusohoke tugende, ariko tukaba twabonye aho Bishop akorera umurimo w'Imana n'ukuntu yatumereye neza iriya bombi na Gatabazi. Imana ituboneye burye ihabwa icubahiro. Nari bimaze kwanga nyine, naje maze kunanira bacu, nabananiye kabisa. Bagumye kugenda bansunika nyine gusa, ariko nari nabananiye. Ariko sinabananiye kubera kwanga kuza hano. Naza mbona nyine ko igihe cyarenze n'amasaha yadufashe, turahura n'abandi batashe, bizavugwe he? None ubwo duhuye mu kiri hano, Imana yabikoze ihabwa icubahiro. Niyo utuma najemwo mpaye mbwira Imana ngo tubasange gusa mu ikanisa. Nubwo twokwinjira bagatanga amena, ariko gusa tukarangiza ugatutu ko ameze, tukareba n'abakristo ko bicaye, tukabona na Bishop na Gatabazi nibo tuzi. Abandi gatuzi, turavuga abandi tutazi. Jewe nta wundi muntu wanoze. Zino sura zose gusa ko ndabona Bishop Gatabazi, muka Gatabazi nowe wakirwamagana twamaranye imyaka 10, na muzehe wa Gatabazi ndamuzi. Nabo ko nyine ndabarangije, nta wundi muntu mbambona nzi muno. Abandi no banarabonye bene rimwe rimwe. Piloti gawe no mukwe wanje gawe no muyoberwa gute kandi ari umwana wanje. Imana baheze umugisha. Reka nsenge nindangiza mvuga ijambo rigufi hanyuma dutarame. Niko kwiza. Tureke kubyita ivuga butumwa. Turamukanyeho gatoya, niturangiza tube ngabitsa natwe ngakangahe dutarameho gatoya, tumve icyerekezo kimeze, mayerekezo kimeze. Imana baheze umugisha. Dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu Baheburayo. Baheburayo simvuga ngabavuga butumwa bubu. Azayamavuga ngo ndashoje, akavuga inshuro nk'icumi ngo arashoje kandi adahaye arangiza. Baheburayo igice cya mbere umurongo wa 7. Musome vuba undi arebe. Abami ba mbere 18 n'umurongo wa 36. Igice cya mbere umurongo wa 7. Wa 7. Baheburayo igice cya mbere umurongo wa 7. Iby'abamarayika yarabivuze iti. Iby'abamarayika yarabivuze iti. Ihindura abamarayika bayo umuyaga. Ihindura abamarayika bayo umuyaga. N'abagaragu bayo bahindura ibirimi by'umuriro. Amen. Abagaragu bayo ibahindura ibirimi by'umuriro. Amen. Abami ba mbere 18 umurongo wa 36.
36. Nuko agejeje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati, umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati, Uwiteka Mana ya Iburahimu, Uwiteka Mana ya Aburahamu na Isaka na Isiraheli, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana mu Bisiraheli, yego, kandi ko ndi umugaragu wawe, kaba nkoze ibyo byose kubw'ijambo ryawe. Amen. Amen. Ndashaka kuganira ijambo rigufiya rivuga ngo umuriro w'Imana ntukazime. Haleluya. Cyane haleluya. Ndashaka kuganira ijambo rivuga ngo umuriro w'Imana ntukazime. Amen. Ubundi ndavuga umuriro w'amoko ane. Umuriro wa mbere ndavuga umuriro w'umuziko. Umuriro w'umuziko wo gucana inkwi cyangwa amakara. Uwo ni umuriro n'ubwoko bumwe bw'umuriro. Ariko uwo muriro ugira ikiza kiwuzimya. Kandi ikiza kiwuzimye gishitse uzuturiye ukavuga ngo ikindusha imbaraga cyahageze. Amen. N'amazi. Umuriro w'umuziko iyo wagurutse ukaguruka ukagundura, uza wama wirukanka ukazana gusa igikombe cy'amazi ukamenaho. Iyo umenyeho ni ukuvuga ngo wa muriro wonyine uza wibwiriza ukazima kubera kuko haje amazi, kuko amazi ararusha umuriro imbaraga. Uwo ni umuriro umwe. Umuriro wa kabiri ni umuriro w'indwara. Umuriro w'indwara uza buca mu gitondo umwana afite umuriro, wamukora mu gituza ukumva afite umuriro, kandi umuriro mwinshi. Ariko uyu muriro iyo ucanye cyane, Bwana sifiwe. Amen. Robert de la Smaila Ker de las. Uwo muriro nawo iyo ugunduye cyane ukazana imbaraga, umwana akaka umuriro mwinshi cyane. Abantu bazama bavuga ngo nta kindi cyo ushobora kuzimya uwo muriro, ni mushake paracetamol gusa. Bakazana paracetamol bakamukubitaho. Bamukubitaho gutya, mukanya gato yagatutubikana icuya, nyuma y'icuya wasubira kumukora mu gatuza ugasanga umuriro wagize gute washize. Bwana asifiwe. Amen. Umuriro wa gatatu ni umuriro w'inkuba. Inkuba iwacu yagaze imanuka igakubita akazuka ibyatsi kakagurumira kagasha. Kamara kugurumira neza wamara kwaka umuriro, abatabizi bakazana ingunguru z'amazi n'amajerekani bakamenaho. Bamenaho umuriro ntuzime. Ariko umuriro w'inkuba uzuzimwa n'undi muriro. Duheze Imana icyubahiro. Zamura ibiganza cyane haleluya. Tuongere cyane haleluya. Kuko uzanye uwundi muriro, ahubwo uzuhasubira kandi kugira gute kuwenye uzanya amazi, umuriro w'inkuba ukamenaho uzugira ngo gwe, wasubira gukubita ukagira ngo gwe. Ariko kugira ngo bikunde vuba vuba uza wama wiruka ukazana ibyatsi n'ikibiriti ugakubitira ku nkoki, ukama wiruka ngashuga cumita kuri wa muriro w'inkuba, ukamuvuga ngo ikindusha imbaraga cahageze, ukama umuriro gukazimwa n'undi muriro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ariko umuriro ngiye kuvuga ndavuga umuriro w'Imana. Amen. Niwo muriro wa kane. Cyane haleluya. Cyane haleluya. Umuriro w'Imana ukorera muri twe. Muri twebwe harimo umuriro. Kandi igihe turi mu muriro, igihe turi mu mbaraga, igihe turi mu gitaramo mwaba mama. Ni ukuvuga ngo ibintu byose byo hanze biza bidutinya kubera kuko Bwana asifiwe ducomekeyeho umuriro w'Imana. Kera abagabo b'imbaraga cyane haleluya yaramutsaga n'umuntu gutse gusa yamuramutsa akama yumva ni imbaraga zihuye zitahuye zifite ibindi bintu. Itorero naryo iyo umuriro wazimye, Bwana Yesu asifiwe, iyo umuriro wazimye ukazima mu itorero, muri korari umuriro ukazima, mubama mu muriro ukazima, Bwana asifiwe cyane haleluya. Amen. Mu bagabo umuriro ukazima,
baza basigara bitaragasa bakitarakasa wapi ibintu bikanga. Ariko kugira ngo umuriro w'Imana uhore waka ni ijambo rimwe gutoya gusa rigufi, ni uguhora ku gicaniro cy'Imana. Bwana asifiwe. Ni uguhora ku gicaniro cy'Imana. Ubu ngubu ko tubasanze kuri iki gicaniro tugasanga mutaramiye Imana, ni ukuvuga ngo natwe turama dushika dufatiraho. Kubera iki? Ikibarimo nico kiturimo, umuriro w'Imana ubarimo ni uturimo, kandi byombi nitubihuza Bwana asifiwe birabona kubyara ikintu cy'imbaraga cyashobora gukiza indwara, cyashobora kwirukana abadayimoni, cyashobora gukura ubunebwe mu itorero, cyashobora gukura ubunebwe muri korari. Noneho rero tukazamurana twese, twamara kuzamurana tukubaka ikintu kimwe, tukubaka ikintu cyitwa ubwami bw'Imana, tukubaka ikintu cyitwa itorero ry'Imana. Zamura ibiganza duheze Imana icyubahiro. Zamura ibiganza. Haleluya. Muriro w'Imana tukazime, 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 muriro w'Imana tukazime. Haleluya. Bwana asifiwe. Muriro w'Imana tukazime, muzohore ku gicaniro. Undi ryo jambo yavuze ngo ibyo abamarayika duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Zamura ibiganza duheze Imana icyubahiro. Ngo ibyo abamarayika byo ngo ntuke bitindeho ngo ni imiyaga, ngo ariko ngo abakozi b'Imana Bwana asifiwe ni umuriro, ni ibirimi by'umuriro. Bwana asifiwe. Amen. Cyane haleluya. Haleluya. Twongere cyane haleluya. Haleluya. Cyane haleluya. Haleluya. Niko ijambo ryavuze ngo ibyo abamarayika ngo ntuka bitindeho cyane, ariko uzotinde ku kintu kimwe gusa, ngo ariko umukozi w'Imana Bwana asifiwe ngo ameze nk'ibirimi by'umuriro. Fata mugenzi wawe mu kiganza umubwire ngo erega uri umuriro. Fata mugenzi wawe umubwire ngo erega uri umuriro. Zamura ibiganza duheze Imana icyubahiro. Cyane haleluya. Haleluya. Twongere cyane haleluya. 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 Ubwira mugenzi wawe ngo erega turi imiriro. Turi imiriro, twika tugasenya tukarimbura tugakubita ibintu byose, abadayimoni bishyira hejuru tukabakandagana. Bwana Yesu asifiwe. Zamura ibiganza duheze Imana icyubahiro. Robert de la Smaila Tanda lokeri de la fo. Ibyo abamarayika ntuka bitindeho, ariko ngo uzotinde ku kintu gikomeye, ngo abakozi b'Imana ni ibirimi by'imiriro, ni ibirimi by'imiriro bitwika bigasenya bikarimbura. Bwana Yesu asifiwe cyane haleluya. Bigakubita ibintu byose hasi. Reka gushaka imbaraga ku wundi muntu, ija mu gicaniro gusa, winjira mu gicaniro gusa ugume wenyegeze, abandi bagume basakuze hanze, nawe gusa ugumugire gute ugume ku gicaniro gusa. Muriro w'Imana tukazime, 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 Muriro w'Imana tukazime. Lelelelelelele. Muriro w'Imana tukazime. Uzugira ubwoba bw'iki kandi uri umuriro. Mwana asifiwe. Uzutinya abadayimoni kandi uri umuriro. Wamaze kuba umuriro gusa abadayimoni bakaza, uzubatungaho. Iyo batunze baza barigita kubera imbaraga z'Imana zikurimo. Bwana asifiwe cyane haleluya. Haleluya. Twongere cyane haleluya. Haleluya. Niki mutinya kandi dufite Imana
niki dutinya kandi muri umuriro w'Imana. Umuriro warasira kandi umuriro wazimye bazagukandagana baguhindura isashe bagukandagana baguhindura nk'isashe. Ariko kugira ngo batazagusuzugura batazagira icyo bazagutwara wewe gusa Bwana asifiwe komeza gusube ku gicaniro nurangiza Bwana asifiwe. Hey, hallelujah hallelujah komeza ube ku gicaniro gusa. Z'abamarayika n'abahinduye imiyaga ariko abagaragu b'Imana isumba byose n'abahinduye ibirimi by'umuriro. Abantu b'umugoroba kera bagora abantu b'umugoroba kera bagora ukibiduha tuvuga ntibabumva yuko umuti Bwana asifiwe. Amen. Babumva umuti wo kwirukana abadayimoni ari ukuguma ku gicaniro. Yego. Ntibahabumva yuko Bibiliya yavuze yuko yamaze kubahindura ibirimi by'iki by'umuriro. Ariko umwana no gupfa gutaka gusaka amatangira kuboroga abantu b'ubunye ntibakicumva. Tobabwira atuhindura abagoma abantu b'umugoroba kera bagora. Tobabwira by'ukuri atuhindura abagoma abantu b'umugoroba kera bagora. Tubagira kuti ngamuyemere tubabwire ko Yesu atabaho katudetesa kinyoma ili mutukunda tutangandetesa kinyoma ugatushomba tushombengana aliko tugayimanga kukurikitu samuriga Bwana asifiwe cyane. Hallelujah. Abantu bari mu kugira ngo bagoreke ibintu abantu bakagira ngo bagorore ibintu. Bwana asifiwe. Amen. Ngo niyo abantu batabagara ariko umufurero aravuze ngo ntabwo tuzovuga ikinyoma uzadukunda azadukunde n'utwanga azatwange ariko tuzahagarara kuri kw'Imana. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Cyane hallelujah. Cyane hallelujah. Niko hayitinya ko dufite aho tugomba guhungira ko dufite aho tugomba guhagarara ari kuba mu gicaniro gusa tukaba ku muriro w'Imana tukada tuguma gusa tukenyegeza naho mwebwe bamwe baricaye barenze ukuguru kukundi ngo nibyo abarunaka ngo bireba barunaka ngo nibyo abanyamasengesho abandi ni ba shefu babivuyemo ke zamura ibiganza. Bwana asifiwe. Hallelujah. Cyane hallelujah. Hallelujah. Cyane hallelujah. Amen. Ngo biriya nibyo abarunaka nibavuga cyane ngo reka bababwire wewe se nibavuga ati bari baranebwe kandi nawe ari ngo reka bababwire ngo nubundi niko bari wewe kwa wikuramo ngo reka bababwire. Umuntu yabwiriza cyane ngo yereka bababwire nawe wewe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Cyane hallelujah. Amen. Wewe se uri ku gicaniro watinze ku muriro w'Imana wataramiye Imana warasenze se waraye ku ijoro se uri mu kwenyegeza umuriro. Turi muri babandi baza bavuga ngo nibyo barunaka ngo ni barunaka abandi. Imbaraga zawe n'imbaraga zanje n'imbaraga zuriya nizo zizakomeza igicaniro kigahoraho kandi kikagira imbaraga. Bwana asifiwe. Hallelujah. Cyane hallelujah. Mu bami havuze iki ndashoje havuze ngo Bwana asifiwe ingabo z'amari Bwana asifiwe nazo zikubita ku mutima zivuga yuko zifite umuriro. Eliya ngo arabitegereza arabareba aravuga atari ko bano bagabo ibintu bano bagabo bahaye bavuga barabizi ariko ko baramenya uwo bahaye bavuga ko baramenya uwo babahangana. Eliya umugabo w'Imana watinze ku gicaniro ataramira Imana baravuga ati nukuri kose natwe umuriro turafite ngo baragenda bafundikanya ibishabo barafundikanya ngo bararundanye zaba
ngo baruhe bazana ngo ipamba n'ibindi bararunda ngo bagashira munsi umwambi ngo nabo bikama bigira ngo bikama bifuba. Abakristo benshi ubu nyine babaye bipfubwe, abakristo ubu nyine umuriro ntibari mu muriro, ntibari mu mbeho, barakazu yaza gusaba aho babuze hose, ntibakonje nanone ngo bagende kandi ntibashushe nanone ngo babe mu mbaraga z'igicaniro. Bwana sifiwe cyane, haleluya cyane, haleluya. Amen. Bakabura byose bakaba bari aho ngaho. Eliya umukozi w'Imana wari waratinze ku gicaniro, duheze Imana icyubahiro, muzamura ibiganza. Bwana sifiwe. Eliya umukozi w'Imana wari waratinze ku gicaniro, afukama mu butayu arasenga, arababwira ati mwebwe ndabyanyu ni potopoto, ntabyanyu. Ndeba ngiye kimwe iyo turi mu bitaramo by'imbaraga, amamona umuntu arakongobose ngiriya kama yiruka gahoro kiri, ariko nkamureba mu bitugu ahagendiriye, ijwi kambwira ngo uriya nyine ni kuriya, ntaho yataramye, ni umuvuduko gusa nyine wako kanya, umuriro wako kanya bene ujye umeze kuw'imigano, kuw'imigano. Ariko Eliya umukozi w'Imana wari warabaye ku gicaniro, Bwana atinda mu butayu asenga cyane. Bwana sifiwe, haleluya. Arababwira ngo bazamura ukuboko, aravuga ngo Mana ya Yakobo, Mana we Robert de la Sima Tandala wanda krima Hazumili wanda. Urumvisha umugabo wasenze Imana diyaruha yitangiriraho. Oya yamavuga ngo Mana ya Ibrahimu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, Mana ya Israheli. Uyu munsi Mana we Robert de la Sima, uyu munsi wa Mana we bimenyekane kuko ari wowe Mana, ariko ijambo rizarifasha. Duheze Imana, haleluya. Ijambo rizarifasha, yamavuga ngo ari kugana ngo bimenyekane kuko naje ndi umukozi, naje kandi umukozi, ndi umugaragu wawe wagukoreye neza. Bwana asifiwe, ndi umugaragu wawe watinze ku gicaniro, watinze mu murimo w'Imana, watinze ahasenga, atinda ku mavi. Duheze Imana icyubahiro. Bwana asifiwe cyane, haleluya. Amen. Yamavuga ngo Mana nukuri imenyekane kuko naje ndi umukozi w'Imana, wataramiye Imana, wabaye ku gicaniro. Muze tuje ku gicaniro. Bwira mugenzi wangu tuje ku gicaniro, muze tuje ku gicaniro. Mama muze twinjire mu gicaniro cy'Imana, muze dutaramira Imana. Aha ni ubukiriro bwacu buri, aha ni ibintu byose bizava, aha ni amafaranga azava, aha ni abana bacu bazigira, aha ni abana bacu bazarangiriza amashuri. Ni muze dutinde mu gicaniro, ahasigaye muzabona ukuboko kw'Imana. Ariko nimubona muvuye muri uyu muriro muzakira ibibazo. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Amen.